En Isaías, capítulo 61, versículo 3, se nos promete mantos de alegría en lugar de un espíritu angustiado, y ese manto se activa cuando alabamos a Dios. Alabar en medio de la tormenta es un acto de fe que el Espíritu Santo no ignora. Quizás hoy te encuentres en medio de una situación difícil y sientas que no tienes fuerzas para alabar. Pero quiero animarte a que lo hagas de todos modos. La alabanza no depende de cómo te sientas, depende de quién es Dios. Y Dios sigue siendo bueno, fiel y poderoso, sin importar lo que estés enfrentando.